Já, komið sæl. Nú ætla ég í þessu myndbandi að tala um lista. Og listar í Python eru það sem að heitir collection type eða safnatag og eru að einhver leiti svipaði strengjum að þýlutinni til að umræða líka röð eða sequence, það er að segja röð einstakra staka í lista skipti máli alveg eins og röð einstakra staka í strengjum skipti máli. Þannig að þýlutinni til eru listar og strengir eins. Þannig að ef við bara, nú er ég stattur hérna inn í Python tólkinum og ég ætla að búa mig til lista hérna og segjum við bara búið til já, byrjum á þessum einfalda hlut hérna, þessu hér og spyr hérna hvað listi er. Sjáðu þið, nú er ég komið tóman lista og listi, hann er þekkjanlegur ef við getum búið kennslulista vegna þess að hann opnast með hotklofa og lokast með hotklofa. Þannig þessu tilfelli gerir með tóman lista. Ég get reynda líka að nota það sem heitir list constructor. Ég get sagt hérna svona. Kallað á listasmiðin og hvað fæ ég þá tilbaka? Líka tóman lista. Listi er líka svipaður strengjum hvað það varðar að það er hægt að ítra yfir hann og það er nú vegna þess að hann er einmitt collection tag eins og strengir. En það sem að gerir lista öðruvísi heldur en strengi er það að listar geta í fyrsta lagi geymt hvaða tag sem er og þau geta verið mismunandi. Sér, ég gæti verið með lista hérna sem að inniheldur stökin 1, 2 og 3. Þannig að nú er ég komið lista af heiltölum. En ég gæti verið með, hvernig mann B-listi hérna, eitthvað annan lista sem er lítið svona út, sem hann inniheldur 2 bókstafi og svo töluna 1 og 2. Sjáðu, þannig að það sem ég er að geyma í þessum lista sem heitir B-list, það eru mismunandi tög. Ég er með sem sagt stafi en ég er líka með tölustafi eða þessi heiltölur. Þannig að þetta er það sem er gerir lista öðruvísi heldur en strengi. Strengir geta náttúrulega bara geymt stafi, karaktera, en listar geta geymt hvaða tög sem er og þau geta verið mismunandi eins og við sáum í þessu dæmi hérna með B-list. Nú það sem er líka annað atriði sem að gerir lista öðruvísi heldur en strengi er að við munum kannski eftir því að strengir eru það sem heitir immutable. Hvað þýtti það aftur? Ef ég var með streng eins og kallum hann hérna str, ef að þetta er strengurinn forritun, þá get ég ekki sagt, já, heyrðu, breytum. Já, í fyrsta lagi, hvernig vísa ég einstök stök í strengnum? Jú, það ég gat sagt ei string af til dæmis 1 sem er þá annað stafurinn, sjáum við þið, það er o. En ég gat ekki gert eftirfarandi, ei string af 1 er sama sem eitthvað x. Þá fæ ég þessa villu, type error, str object does not support item assignment. En ég get ekki breytt einstökum karakter í strengnum. En listar eru hins vegar, já, ástæðan fyrir því að þetta er ekki hægt í strengjum eru vegna þess að strengir eru það sem heitir immutable eða óbreytanlegir. En listar eru mutable objects. Það er hægt að vísa í einstök, þetta breyta einstökum stökum í lista. Þannig að hvernig var listin minn hérna A-list, hann var 1, 2, 3. Þannig að ég á að þá að geta sagt A-list af einum er sama sem 9. Og hvernig lítur A-list út eftir breytinguna? 1, 9, 3. Þannig að þetta er mjög mikilvægum munur á strengjum og listum. Strengir eru immutable, en listar eru mutable. Nú, þessi lista sem ég er búin að vera að skoða hér, A-list og B-list, þetta eru svo kallaðir einfaldi listar. En ég get líka verið með það sem heitir lista af listum eða nested list
hreiðra þeir listar. Ég ætla að búa til eitt nested list til að sýna hvað ég á við hérna. Nú ætla ég að búa til lista þar sem að fyrsta stakið í listanum er annar listi og annar stakið í listanum er líka listi. Þannig að nú er ég komið með lista sem inniheldur annan lista sem fyrsta stak. Það er hérna 1, 2, 3, listin 1, 2, 3. Og stak nr. 2 í þessum lista er aftur listi sem er sem minni heldur stökin 4, 5, 6. Þannig ef ég spyr núna hvernig er þessi nested list, þá sjáum við að hann er með svona. Hann inni heldur vissulega tvö stök, en sérhvert stak í þessum lista er annar listi. Nú það sem að við kynntum staðin sem varandi strengi var það að við getum vísað í einstök stök í strengjum og við getum líka vísað í einstök stök í listum og ég geti sagt hérna hvað er nested list af einum. Jú, sjáðu, það er listin 4, 5, 6 vegna þess að það er stak númer 2 í nested list. Stak númer 2 í nested list er annar listi sem inniheldur stökin 4, 5 og 6. Ég get líka nota slicing í listum á sama hátt og við notum þeim í strengjum. Til dæmis ef ég segi gef mér allt sem er frá og með nulli, frá og með nullta stakinu, þá í þessu tilviki fæ ég allan listan, þannig að það eru bara tvö stök. Og ef ég segi gef mér allt frá og með fyrsta stakinu, þá fæ ég lista 4, 5, 6. Þannig að þetta er svo kallað slicing sem við kynntust líka varandi strengi. Þannig að allar aðferðir í tengslu við slicing fyrir strengi virka líka fyrir slicing í listum. Svo eru þetta aðgerðarna plus og mínus sem við líka kynntust í varandi strengi. Plus í strengjum var það að skeita saman, var það ekki, tveimur strengjum. Ég skeiti saman ABC og DEF og fær ABC og DEF og sambærilega hátt get ég sagt ég skeiti saman þessum lista við þennan hér, 1, 2, 3 við 4, 5, 6 og fæ þá einn lista sem inniheldur stökin úr bæði fyrirlistanum og setnilistanum. Þannig að þetta er líka samskeiting í listum. Nú munið við kannski eftir því að það var líka hægt að gera svona með strengi að segja, heyrðu, gef mér þrjár kópjur af A. Þannig ég fæ hérna strengin AAA og það er sambærilegt í listum að ég get sagt já, ef ég á lista sem minni heldur eitt stak, hvað gerist ef ég segi, heyrðu, gef mér fimm, duplikera þetta fimm sinnum, þá fæ ég lista sem minni heldur fimm ása hérna. Þannig að þessar aðgerðir sko plús og sinnum á listum eru mjög sambærilegar og plús og sinnum fyrir strengi. Nú síðan eru ýmis föll sem við getum notað á lista. Til dæmis, hvernig var þessi listi minn A-list, hann var inniheldur þrjú stök. Ég hef sagt, hver er lengdin á þessum lista? Len af A-list. Það er þrír. Hvernig var, að það eru þrjú stök í listanum, hvernig var B-listin? Hann var þessi hér og ég hef sagt lengdin á B-list, þá hlýt ég að fá fjóra því ég er með fjögur stök. Og hvernig leit aftur nested list út? Hann var svona, hann inniheldur. Já, hver er lengdin á nested list? Hvert er svarið við því? Lengdin á nested list. Tveir. Það eru tvö stök í nested list. En það vill bara svo til að sérhvert stak, að bæðu stökin, eru síðan listar. Þannig að ef að ég nota til dæmis vísun, segjum hérna nested list af einum, það var 4, 5, 6, er það ekki það, því það er stak númer 2 og þá geti ég spurt, já, hver er lengdin á nested list af einum? Þannig að það er líka listi, lengdin á honum er 3. Og kannski eitt í viðbót fyrir sem þegar við verum að tala um svona nested list. Ég get gert svona nested list af einn
Einn. Það er fimm. Hvað er ég raunverulega að gera? Sko, nested list af einum er listin 4, 5, 6 og svo ger ég aftur vísun í stak númer 2 í þeim lista og það er stakki 5. Þannig að nested list af 1, 2 er þá 6, er það ekki? Þannig að þetta er svona eins og bara raunverulega þegar við erum að, við getum lítið á þetta sem hérna hnýti hnýtakerfi. Þetta er raunverulega önnur, fyrsta getur við sagt hérna önnur röðin og þriðja stakið. Sko, önnur röðin væri, ef að fyrsta röðin er 1, 2, 3 og önnur röðin er 4, 5, 6, þá væri önnur röðin, þá væri sem sagt þriðja stakið í röð 2, þá væri 6. Og ég myndi vísa því í það svona 1, 2 vegna þess að þetta byrjar í 0. Nú, það eru fleiri svona algengar algeng föll sem ég get notað á lista. Ég get með spurt hvert er minnsta stakið í A-list. Hvernig var A-list aftur? 1, 9, 3. Hvert er stærsta stakið? Það er max þá í A-list. Það er 9. Og hver er summan af A-list? Hún er 13. 1 pluss 9 pluss 3. Hvernig var aftur B-list? Hann er innheldur mismunandi tök. Þá get ég væntanlega ekki sagt summan af B-listi það. Unsupported operand type for plus, int og string. Það sem verið er að leggja saman er annars vegar strengur og integer og það náttúrulega gengur ekki upp. Þannig að þegar við notum summu, kallum að summu fallið með lista, þá verður listin innheldur tölur. Nú, við sögðum í upphafi að listar eru svipaðir strengjum líka tíletin til að þeir eru sem hvort tökjur collection tag sem þýðir að þetta ítra yfir þá. Þannig að ég get sagt for element, hvað er þetta, stack in a list print elem 193. Nú er ítraði yfir sérhver stack í a list. A-list var listin 193 og prentaði út sérhvert stak og fekk 193. Þannig að hérna, þetta er sjálf sér ekkert nýtt. Þetta er svipað og við höfum séð fyrir strengi. Það að vísa í einstakt stak þegar ég geri eitthvað eins og nested list af 0, þá fæ ég listan 123. Þetta er sem sagt, heitir indexing á ensku og ef ég ætla að breyta tilteknu staki í lista þá get ég það vegna þess að hann er mutable og þá get ég nota það sem heitir sem sagt, index assignment. Ég get sagt einmitt nested lista 0, breytum núna þessum lista í eitthvað, fyrsta stakinu í listanum í eitthvað allt annað. Og það á núna að vera listin, hvað ég var að segja, 7, 8 og 9. Hvernig lítur nested list út eftir þessa breytingu? Sjá við, 7, 8, 9, 4, 5, 6. Ég breytti fyrsta stakinu í nested list og passaði mig á því að að hafa það sem lista vegna þess að fyrsta stakið í þessum nested list var einmitt listi. Reyndar er það eitthvað sem ég hefði ekki þurft að gera. Ég hefði ekki þurft að passa að það væri svo vegna þess að listar eru þannig að þau geta geymt hvaða tög sem er. Ég gæti raunverulega sagt, heyrðu, nested lista 0, látum það bara vera stafin A. Hvernig lítur þá nested list út núna? Já, en fyrsta staki í nested list er stafurinn A og annar staki í nested list er listi sem að hinni heldur heiltölur. Þannig að sjáum við hvað listar eru raunverulega sveigjanlegir, þau geta geymt raunverulega hvaða tag eða tög sem er. Nú kannski að lokum þá skulum við hoppa hérna yfir í Visual Studio Code aðeins að skoða ýmsar aðra aðgerðir sem að við höfum aðgang að fyrir lista. Hérna er ég með lista sem heitir A-list. Hann inniheldur stökin 1, 2, 3, 4. Hérna get ég notað forritunarumhverfi til að hjálpa mér að finna út hvaða aðgerð ég get beitt
á lista og ég get sagt eilis punktur og þá poppar hérna upp mynd, gluggi, sem að sýnir mér ýmsar aðgerðir sem ég get notað. Hérna er svo fyrsta til dæmis append og ef ég vel hana þá sjáum við hérna append object to the end of the list. Þannig ég get bætt við þennan lista sem ég bæti bara 5 við listan og spurningin er fæ ég nýja lista tilbaka? Nei, vegna þess að þetta er mitt mutable object er það ekki, þannig að þessu verður bara bætt við listan. Ég var að sjá hvort að við fáum það sem að við gerðum ráð fyrir. Prentum hann út hérna. Sjáum við, 1, 2, 3, 4, 5, þannig að ég fekk nýtt stak inn í listan, þessu var bætt við aftast. Hvað er að meira sem ég get gert hérna við lista? Ég get náttúrulega hérna hreinsaðan. Ég get insertað hérna, hvað gerir það? Insert á einhverjum tilteknum index get ég insertað að bætt við eða stungið inn, getum við sagt, einhverju objekti. Segjum í á index númer 3, ætli ég að stinga inn 9, inserta 9. Hvað fæ ég núna? Sjáum við hérna að í index númer 3, sem sagt 0, 1, 2, 3, sett ég inn 9-una hérna. Þannig að þetta er insert fallið. Hvað er meira aðtökulsvert hérna? Pop. Hvað gerir pop? Hérna stendur remove and return item at index. Og það er sjálfgefið last. Þannig að við segjum bara pop, þá fjarlægir hún síðasta stakið í þessum lista og skila með því stakið tilbaka, þannig ég get tekið við því, ég get sagt hérna last sama sem eilis pop, prentum út listan og ef ekki prent út líka last hérna. Sjáum þetta. Jú, þarna er fimman horfin úr listanum og það er einmitt stakið hérna sem ég skila tilbaka. Sem ég fekk tilbaka, það stakki last. Þannig að þið sjáu það eru ýmsar aðgerðir sem hægt er að beita á listum og þetta er eitthvað sem maður bara smám saman lærir. Hvernig þetta með remove, að fjalla í eitthvað tiltekið stak og lista. Ef við að skoða það, hvað gerir remove? Removes first occurrence of value. Já, fjalla í fyrsta tilvik að einhverju gildi. Segjum ég ætla að fjalla þessa nýju sem ég setti inn á hann. Sjá við, þá er nýjan farin. Hún er horfin úr listanum hérna. Það er eitt fall sem að ég ætla að benda ykkur á í, ekki sem að reynda tilheyri listum, heldur strengjum. Sko, við erum aðeins unni mikið með strengi og ef að segjum að við eigum setningu eins og this is a sentence, þetta er strengur og ef ég nota fall sem heitir split á strengi sem við höfum vissulega reyndar notað áður þá mun split, og ef ég gef ekki upp neitt viðfangin í split, þá mun split splitta þessum streng á whitespace, á spil og það sem ég fæ ég með tilbaka er listi. Þannig ég geti sagt okkur, ég ætla að hafa þetta hérna, gefa þessu breytunafni wordlist, þegar ég veit að þetta er listi og prentum, já, tökum þetta nú bara burt hérna, ég þarf þetta ekki lengur. Prentum þennan wordlista hérna, hvernig lítur þetta út? Sjá, ég fæ list af einstökum orðum hérna, this is a sentence. Og ef ég veit fyrirfram hversu mörg orð eru í setningunni, þú veist, ég veit niðurstöðun af split, þá gæti ég sagt til dæmis
first, second er sama sem first, second, split. Nú veit ég það að split mun skila mér lista af tveimur stökum, þannig staðins að taka við þeim í einni breytu sem væri þá listi, þá ætlum ég að taka við þeim í tveimur breytu sem heita first annars vegar og second hins vegar. Hvað fæ ég út af þessu? Þá ætlum ég að segja hérna líka print first, second. Sjáðu, þá first hefur inni gildið first og second hefur gildið second. Þetta strengurinn first og strengurinn second. En algengast vissulega að taka við þessu bara í einhverju lista og vinna svo frekar með listan. Og hérna alveg blá lokin ætla ég að benda á eitt falli viðbót sem að líka hefur reyndar með strengi og lista að gera að það falli join. Sem ég get sem ég hafi eitt karakter hérna eins og tvípunkt og ég get sagt á það join og join tekur eitthvað sem iterable sem hægt að ídrifir og hvað iterable? Það til dæmis listi iterable, það þetta ídrifir hann sem ég hafi listan af stöfunum A, B og C þá vil ég fá tilbaka string Það sem búið að setja tvípunktinn inn á milli einstaka staka í þessum lista A, B og C. Og sjáum þetta bara í keislu best að sýna það þannig. Við köllum þetta bara result hérna í augnablikinu. Og prentum svo result út. Sjáðu, það sem ég fæ hérna fyrir result strengurinn A, T.B, T.C. Þannig að vera raunverulega að taka þennan lista hérna, listi sem inniheldur þrjú stök, búa til eitt streng úr honum og seta tvípunkt inn á milli einstaka staka. Þá fæ ég listan A, þá fæ ég strengin A, T.B, T.C. Þannig að það sem erum búin að vera að skoða hérna eru listar sem að eru svona collection tag eða sequence tag, það röðskipti máli, það hægt að ídreifa eins og strengi, en stóri munurinn á listum og strengjum sá að listar geta geymt mismunandi tög meðan að strengi geta bara geymt karaktera og strengir, neðu listar eru líka mutable, það að breyta þeim eftir að maður búin að búa þá til, en það var ekki hægt að gera með varandi strengi.